muchungo je Roman script ni bagwi chwng je amswk rally khlai tongmani. Kwbangma bar no chwng khaikha. Tamo bagwi hwnkha khe chwng joto borok no chwng ABCD porijago, hai diba? Hwnkhe ABCD chwng jotono porio hwnkha khe English jara porinai rok, Bengali bai swimaya rok borok bo mana nangani, uchcharon khe hwnkhe chwng khlai maya Bengali bai hwnkha khe. Hwnkhe Roman script bai hwnkhe jotono man tongbaio. Amoni bai khe chwng Roman script sanlaio. Chwng Bengali bai hwnkhe joto borok porna muchung phano jara English manai rok Bengali bai bujiya wngwi mano, amo bai khe Roman script hwnkhe jotono pori mano, uchcharon bo kaham khe wngo, amo bai khe chwng sanlaio Roman script jotono nango. Ang chwng sajagwi. Je bo bahai hinwi uansuk Roman script ni bagwi aswk kotor choba choli tongmani ba bwskango bo bahai teibo uansuk manthaino nanani bagwi choba rok khainani. Ma rinai chini Roman script no. Omo riya kha chini phainai bwskangni generation chwrairokni bagwi bahai wngnai chini thinangrok. Obo chwng ma uansuknai bwle chini Kokborokno chini choice, chini language, chini our choice obo Kokborok Roman script. Ei Kokborok ba script no bwskang thinangni bagwi chwng sanlaio. Tamo wngnai? Bangla bai.